Helir-Valdor Seeder, kus te teate, et see teie lahendus teeb süsteemi paremaks, et inimesed tulevikus tänu sellele muudatusele on jõukamad ja nende elu on parem? No kolmandat korda pean ütlema, et tõe kriteeriumiks on praktika, et väga raske on kujutada ette, et saab olla veel halvem, et tootused saavad olla madalamad ja et inimesed oma raha senisest praktikast veel halvemini suudaksid säästa ja kasutada. Või selle kohta teeb uuring. Ja meil on olemas ka tänaseks teatud uuringud ja analüüsid, aga sulle vastuseks. Loomulikult teeme me vastutustundlikku poliitikat ja kaalume kõiki võimalike riske, stsenaariumeid. Aga nende analüüsidega on niimoodi, et väga suuri poliitilisi otsuseid ja väga suuri valikuid tuleb teha niimoodi, et on ühelt poolt olemas analüüs, aga teiselt poolt tuleb ka lihtsalt otsustada. Et kui me oleks seadnud eesmärgiks omal ajal, omandi maa ja põllumajanduse reformis, teha analüüs, millised mõjud see endaga ühiskonnas kaasa toob, siis me analüüsiksime seda siia maan. See oli selgelt poliitiliste valikute maailmavaate küsimus, millised valikud tehti, millel olid tohutud majanduslikud, finansilised ja pikaajalised mõjud. Ja need valikud tehti. Vastupidine näide on haldusreformis, kus 20 aastat tehti analüüse. Alates Sulev Määltsene valitsuskomissionis 20 aastat. Need ei mahtunud ruumi ära ja otsusteni ei jõutud. Lõpuks tehti need otsused ikkagi suurel määral ära toetumata nendele samadele analüüsidele erinevatele, mida erinevad valitsuskomissionid on teinud. Ja see on sama suurusjärku otsustamise koht, kus kõiki peen detaile 40 aasta peale ette ei olegi võimalik välja analüüsida ette näha. Aga ma veel kord kinnitan, et vähemalt mina ja Isamaa võtavad seda väga vastutustundlikult ja oluliselt. See on ka meile oluline, me oleme inimestele lubanud, et me teeme seda vastutustundlikult ja selle läbikukkumine on ka meile kindlasti väga valus ja probleem. Nii et karta seda, et me laseme siin üle serva, kindlasti põhjust ei ole.